banggai mak kontolai ka bono kisa sagai khana ko disa les gangsini press media no hambai tini sini 28 telemurani party office 19 number booth center ara jaga go jeta sing khanagoi orni go boroni party office oi nosto khaijaka ei flag rock phaisai khibijaka hani mangi sing press meet khainani baddo mangkha ba ma khlaikha or jaga phaisok phaijak sini 28 telemura जनजाति मोर्चानि प्रेसिडेंट tei oro 19 number booth center ni booth president tei ang sini 28 telemurani जनजाति मोर्चानि GS tei sini 28 telemura जनजाति मोर्चानि vice president tei sini oro mondolni members butongo tei sini oro 19 number booth center ni joto kormokorta sini BJP party ni borok joto kuthunglajak mas hamani karon ke omhai sini party office no tak baike 2 3 sikai thang ha 3 bar unke tabuk jeng bono nang saga naige 3 bar sikai thang ha jehetu borok no jeng takbu kahani babe je party phana khailang thang omhai nosto tosto kening ke ta khailang thang ujinis no na ang kobo musugo jate chini o area ba elaka susto bozai tongrogani bangai ang joto nono par joto leaders joto party nono khabai khubai kobu tei jara flag phuisai ko honai rok ba party office no sokhainai rok no wajni ya white tha kai thangkha tei jeng bohai jodi site waisang khangkai maja khangkai bo oni jaga yapri sejaknai bo boni nijeni daingnai tabok jeng kini dol party hiseng beria sudu jeng naigo chini elakano shanti সম্পূর্ণ khlaini bangaisi nai dong boni pore tei chini bwskang election stongkho bwskang election no borokno jotono ang koigo chini Bharatiya Janata Party chini mondol through tei district hoitebo jotono no oro amchaini borok rokno jate haitei tanglang stheng kobogmung nare sar engke mo bozar go khaijaka tei nirok mo je khlainai rok no kisa suk khago wan somare tong borok den khana bo hairok ke sidisi kisa nirok thani প্রায় 19 তারিখ ni hor 10টা nising 12টা jara bising ro খুব সম্ভব নষ্ট খাইজা খানাহি অরনি যেটা রিপোর্ট মামানি বনো নাংমা সানাই जों wan sokmani ke je jagago or jagago flag bangma kaijak tongo or bui dolni te oino dolni kono flag rok phaisa jak koroi শুধু chini Bharatiya Janata Party ni flag kaisa si phaisa jak ke kaje oroni ko চক্রান্ত ফাংমানো হাকে বরক ফাংনো মানো ও জিনিস ন আং বখাম মা খাকানাই অবশ্যই ইনকে স্যার মো বাহাই বাহাই তোমারও খাইজাকা যে চিনি আয়া খাইতামন তাবুক চিনি উংক্লগনো চিনি মো পার্টি অফিস 19 নাম্বার বুথ সেন্টার অরনি গো সুপর সিখলাই রবাই খা বরক হি সিখলাই রবাই খা যতন লবাই খনা ইনকে আসক বনি বাঙ্গৈ হায়া নাইনাই কিবা বসুদো রাজনীতি কাইসে নাইগো bo orni go tong jagan nai angke boni osuk janang nei bile jeng u jinis no sa nai nai ani takhuk je tong nosok hainai rok no bobishodo haitang stheng jodi boni pore sano ang kora ba taron hambrok no jodi ta omoni pore next jodi haike chikhlaila hamba koklai jang hangke apro jengbo yak kabak tonglak u jinis nang brok no ঠিক ঠিক message roi rokha borok khusiar mailang